ГӀаза-хьой ма яра. Хьан уровне вер вац со, бакъдерг дийцича. Мне достоинство не позволяет, дац дон. Хьо дон шот дӀа а елира, тхан 5 шо хьалха дара, 7 шо хьалха дара, не помню дон. Ва, орц дала, ва, нохчий, орц до суна, нохчий, орц до суна бохуш. Хьо лелаш йолчу хенахь петух хьуна дицделла дон, хьуна дицлур ду дон. Сан 20 евро хьан вон дон, къабарш дийцина, хьайн луъучуьнга дӀатаса, гӀо вала, гӀа а вай хьайн цӀа а таса, хьайн луъучуьнга а таса, хьайн луъург де дац дон. Хьайн луъург де, сан 20 евро хьан вон, петух хьо ма яра дац дон. Сан доьзал хьан баьккхина, ва, орц долу нохчий, орц долу нохчий. Цхьаъ сан конте даийтина 20 евро дац-кх. Делан вархӀанор дац-кх. Аша эццахь Австрехь тас шот диллина цхьа битка гайна, но суна яийтина цхьа а кепек яц. Ши петух ю-кх ши-ши дон. Ши-ши петух ю-кх ши-ши. Петух, и мила за ю петух. Ши-ши цхьа петух ю-кх ши-ши дац. Кхин хӀума яц, ши-ши петух ю-кх ши-ши. Хьо петух ца хиллехьара, ахь дийр дацара къамел. ХӀинца петух ю? Хьалха ма яцара и петух. Цунна цу хьахийна къамелаш деш Ӏаш яцара хьо? ГӀаза-хьой ма ю. Къанделла шинара. Хьо хӀун гайта вац? Сурт ду-кх аса дон. Гайтина сан. Ас полный дон. Ас хӀара дон, тӀаккха ас хьуна дан чу заявление яздина дац. Сан сурт эфире кхуьйсуш ву хӀара аьлла доц. Ас хьуна дон чу заявление яздина дац дон. ХӀума дийр ду-кх, сан сурт дон, без моего разрешения дон. Ас сан сурт хӀунда кхуьйсуш ду чу дон, гандон хьо ма яра. Петух хьо ма яра дац дон. Без моего разрешения ас сурт чу кхоьссина сан дон аьлла. Ас дон, хьуна заявление язйина ю-кх доц дон. Кхийтина, петух хьо ма яра. Эла эцар дон, петух хьо ма яра, сири петух дон. Ас хӀинца сан сурт дац ас дон. Сан чу кхуьйсуш ву аьлла дац дон, ас хьуна заявление язйина ду-кх дон. Айхьа до, милизавици охьахийна, ахьа сан доьзална, массо агӀор ду хьуна. И хабарш дуьйцуш, ерг доцург суна тӀекхуллуш тӀе, хьуна дийцина долу хабар дац. Иза дагадайталахь хьуна. Кхийтина? Ас. Вот и бекхам бу хьуна беш берг. Кхийтина? ХӀинца хьайна заявление ло, хьайн варе деги вал. Кхийтина? Вот дин Австри, эц Ӏедалег ду хьуна. ХӀинца дӀалур ду-кх. Кхин борша вац хьо. Кхийтина? Хьо борша вац. Хьо санна мел верг вац. Вот дальше ду хьуна, иштта хьало суна. Алхьамдулиллах. Пошёл к чёртовой матери, козёл. Эй, ма яттан соьга телефон, дӀаяла. Петух, хьан ца веца телефон дац дон? Петушок, хьан ца веца? Хьан эца телефон, петушок, дац дон? Петушок, сири петушок, хьан эца телефон?